Wak, e e leinan ku ta wòrdu traha ta ta un un prerogativo di e gobièrnu sentral i parlamento di Hulanda, no di nos. Pero ta skibí den Wolbes ku ora ku tin kambionan di lei ku ta toka e islanan, e e wetgever ku ta ku ta Hulanda i e parlamento mester konsultá e e islanan. Anto e konsulta ei ta ta bini dor di papia ku bestuurscollege, deliberá ku bestuurscollege, bestuurscollege ta informá Konseho Insular, Konseho Insular mester bai den debate si e ta haña nesesario pa pa influensiá e kambionan di di lei si òf no, etcetera, etcetera. I despues E ta bin un konsulta, ke men e e kambio di lei ta wòrdu poné dilanti di pueblo di Boneiru, e ta wòrdu poné dilanti Bestuurscollege, e ta wòrdu poné dilanti di Konseho Insular. Ke men e tres instansianan ta haña tres luna di tempu pa reakshoná i bin ku nan ku nan reakshon riba e konsepto di lei di kambio ku ta pone nan dilanti. Anto despues ku e esei sera, e ora ei e gobièrnu di Hulanda ta manda e e konsepto di lei, e ta mand'é Tweede Kamer. Anto ora e mand'é Tweede Kamer tin un debate den Tweede Kamer. Anto kòrda bon, den Tweede Kamer bo tin 650 miembro di di parlamento sintá ei den nan ku nos ku ta representá nos. Nos a vota pa nan dame. Tambe nos por tuma kontakto asta ku nan ainda, bisa nan tene ki e konsepto di lei ei ku ta bin ainda mi ta kontento kuné pa tal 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 motibu. I nan ta trese e ora ei nos preokupashon nan ta trese den Tweede Kamer tambe. Dus asina leu e ta bai ke mete un pakete masha grandi mes ku bo tin influensia riba kambio di lei, pero awor ki nan ta hasi manera ta ta den den tres luna e nan a pusha nos kuné nos tin influensia mas. Hulanda ta hasi kiko, hasi kua, pero tin un proseso hopi largo ta kana i mi ta kere ku mester informá e pueblo debidamente kon e proseso ta, anto vooral kiko bo ta hasiendo, no hasi kos tras di porta será.